Est enim amicitia, nihil aliud, nisi omnium divi narum, humana rumque rerum, cum benevolentia et caritate consensio. Qua quidem, haud scioan excepta sapientia, nil quicquam melius homini sit adis immortalibus datum. Divitias alii praeponunt, bonam alii valetudinem, alii potentiam, alii honores, multi etiam voluptates. Beliuarum hoc quidem extremum, illa autem superiora caduca et incerta, posita non tam in consiliis nostris, quam in fortunae temeritate. Qui autem in virtute summum bonum ponunt, praeclare illi quidem, sed haec ipsa virtus amicitiam et gignit et continet, nec sine virtute amicitia esse ullo pacto potest. Iam virtutem ex consuetudine vitae nostrae sermonisque nostri interpretema, nec eam ut quidam docti verborum magnificentia metiamur. Virosque bonos eos qui habentur numeremus. Paulos, Catones, Gallos, Scipiones, Philos. His communis vita contenta est. Eos autem omitamus, qui omnino nusquam reperiuntur. Talis igitur inter viros amicitia. Tantas opportunitates habet, quantas vix queo dicere. Principio, qui potest esse vita vitalis, ut ait ennius, quae non in amici mutua benevolentia conquiescit. Quid dulcius, quam habere, quicum omnia audias sic loqui, ut tecum? Qui eset tantus fructus in prosperis rebus, nisi haberes, qui illis aeque ac tu ipsi gauderet? Adversas vero ferre difficile eset, sine eo, qui illas gravius etiam quam tu ferret. Denique caterae res quae expectuntur, opportunae sunt singulae, rebus ferre singulis. Divitiae ut utare, opes ut colare, honores ut laudere, voluptates ut gaudias, valetudo ut dolore carias et muneribus fungare corporis. Amicitia res plurimas continet. Quoquo te verteris praesto est. Nullo loco excluditur, nunquam intempestiva, numquam molesta est.
iterque non aqua non igni ut aiunt pluribus locis utimur, quam Amicitia. Neque ego nunc de volgari aut de mediocri, quae tamen ipsa et delectat et prodest, sed de vera et perfecta loquo, qualis eorum qui pauci nominantur fuit, nam et secundas res splendidiores facit Amicitia, et adversas patiens communicantsque leveores.